Panowie! Nasza walka trwa dalej. Złożyliście nową przysięgę, że nie zdradzicie nikomu waszej walki pod moim dowództwem. Obowiązuje was tajemnica dotycząca fałszywych dokumentów. Udajecie się teraz na ziemię odzyskane, a tam będziecie zajmowali nowe stanowiska w majątkach państwowych, urzędach administracji, milicji obywatelskiej, a w odpowiednim czasie odezwę się do was. Zrozumiano? Tak jest! Z Bogiem. Szóstego kwietnia 1941 roku Niemcy wraz z sojusznikami atakują Królestwo Jugosławii. Po 11 dniach armia jugosłowiańska kapituluje. W maju pułkownik Dragoljub Michajlowicz w Rawnej Gorze tworzy czetnickie oddziały armii jugosłowiańskiej, zwane czetnikami. Podporządkowuje się przebywającemu w Londynie rządowi jugosłowiańskiemu. Michajlowicz zostaje mianowany generałem i szefem sztabu naczelnego dowództwa Królewskiej Armii Jugosłowiańskiej. Zaczyna organizować partyzantkę z resztek oddziałów regularnej armii rozproszonych. To stworzenie organizacji wojskowej okazuje się tym bardziej konieczne, że widać już od lata 1941 roku, że nie będziemy mieli do czynienia z prostą okupacją. Że sytuacja jest szalenie skomplikowana i dla zwolenników jugosławiańskiej czy serbskiej racji stanu to się stopniowo będzie rozmywać, coraz mniej będzie rzeczników jugosławianizmu, coraz bardziej będzie zależało na obronie po prostu serbskiego stanu posiadania czy serbskiej ludności. Dragoljub Michajlowicz i Josip Broz Tito stają się po pierwsze konkurentami politycznymi. Kto wygra, będzie sprawował władzę bardzo wyraźnie na ziemiach byłej Jugosławii. Nie wiadomo, jakie to będą ziemie, w jakich będą granicach, ale wiadomo, że krótko mówiąc albo zwyciężają ludzie królewscy i burżuazyjna demokracja parlamentarna, albo zwycięża lud pracujący w ścisłej koalicji z Moskwą. Kapitan Dragan Sotirowicz na spotkaniu z oficerem łącznikowym między czetnikami a jugosłowiańskim rządem na uchodźstwie zgłasza swój akces. Moim obowiązkiem jest walka. Kiedy mogę dołączyć z moimi ludźmi? Choćby zaraz. Pod koniec roku 1941 generał Michajlowicz wysyła swego adiutanta Sotirowicza do Belgradu. Ma przygotować akcje dywersyjne. Wpada w ręce gestapo. Przesłuchiwany i bity zaprzecza, że jest żołnierzem Michajlowicza. Zostaje przeniesiony do innego więzienia. W końcu trafia do aresztu policji specjalnej. Przesłuchującymi okazują się policjanci z Kragujewacza. Ludzie generała Michajlowicza zastraszają rodziny przesłuchujących inspektorów. Sotirowicz zostaje zwolniony 6 stycznia 1942 roku. Począł rat przeciw Niemiec. Podczas uwięzienia mój dziadek Dragan był torturowany. Bito go, złamano mu nogę. Gestapo chciało wymusić na nim, by zdradził, gdzie znajduje się generał Michajlowicz. Sotirowicz ponownie angażuje się w działania wywiadowcze. Likwidację zdrajców, sabotaż i walki z propagandą okupantów. Wykonując rozkazy, omyłkowo zostaje aresztowany. Ma szczęście, nie zostaje rozpoznany. Nie trafia do gestapo, ale z Belgradu zostaje wysłany do obozu jenieckiego w Austrii, a następnie do Polski, do Rawy Ruskiej i Stryja. Od razu myśli o ucieczce i powrocie do Jugosławii. Mają mu pomóc przebywający w Stalagu żołnierze francuscy. Symulując chorobę żołądka, ma trafić do wojskowego szpitala w Lwowie, skąd ucieczka nie będzie problemem. No ale co dalej? Ja nie znam miasta, nikogo tam nie znam.
Będę łatwym celem. Ne, ona je dobila dok se... Przez męki, które przeszła moja mama szukając ojca od więzienia do więzienia na gestapo, nabawiła się zapalenia płuc. Nie było antybiotyków i zmarła po 3 miesiącach. Zostałem sam. Nie było antybiotyka i za 3 miesiące je umrla. Przychodzi rok 1943. Na konferencji w Teheranie zapadają decyzje, które przesądzają o losach Europy. Teraz na pomoc mogą liczyć partyzanci Tity. Poparcie tracą Czetnicy przy jednoczesnej rezygnacji z inwazji na Bałkanach. W wyniku podziału Europy na alianckie strefy okupacyjne losy Polski i Jugosławii zostały przesądzone. Cofa się poparcie dla Michajlowicza z zewnątrz, cofa się poparcie dla Michajlowicza w kraju, ponieważ kraj też widzi, że trochę wciągnięty w logikę wojny domowej, widzi, że Tito jest skuteczniejszy. 13 stycznia 1944 roku kapitan Sotirowicz jest gotowy do ucieczki. Pod strażą ma wracać do obozu pociągiem. Na dworcu lwowskim wykorzystuje sytuację i skacze pod wagon ruszającego pociągu. Kieruje się na ulicę Kochanowskiego we Lwowie pod wskazany przez przyjaciół ze Stalagu adres. Przeczekuje noc i nazajutrz opuszcza Lwów. Trafia do pobliskiej wioski, teraz dzielnicy Lwowa, Zubrzy. Prawdopodobnie do domu sekretarza gminy, żołnierza Armii Krajowej Stanisława Bucikowskiego, pseudonim Florian. Kapitan Dragan Sotirowicz, Serb, bardzo gruntownie wykształcony, bardzo religijny, wyznania prawosławnego. Kiedy nawiązał kontakt z polskim podziemiem, legitymował się tylko zdjęciem i tym, że jego brat jest pracownikiem dyplomatycznym w Londynie. Po sprawdzeniu tych informacji możliwe stało się jego zaprzysiężenie do Armii Krajowej. Obrał wówczas pseudonim Draża na cześć swojego dowódcy, szefa czetników, generała Dragoluba Michajlowicza. Został wyznaczony do organizowania oddziałów leśnych w dzielnicy Lwowa, gdzie dowodził Włodzimierz Miałoszewicz, pseudonim Dan. Prezydentowi Rzeczpospolitej Polskiej i rozkazom wodza naczelnego oraz wyznaczonemu przezeń dowódcy Armii Krajowej przysięgam być bezwzględnie posłuszny, a tajemnicy dochowam niezłomnie, cokolwiek by mnie spotkać miało. Wybierali kwatery, gdzie jego zakwaterować, nie? No i wybrał właśnie nasz dom i siostry. Draża powiedział, że trzeba jakiś duży schron zrobić. W piwnicy był taki duży kamień i oni go tak wyszlifowali, że ten kamień wysuwał się normalnie do schronu na szynach. Jak się normalnie na miejsce go wstawiło, to nie było widać, że ten kamień tam wchodzi. Także Niemcy szukali tego schronu, chodzili koło domu, ktoś widocznie może przeskazał, ale nie mogli trafić na ten dom. No i co, panie kapitanie? Podoba się. Oby nasza praca nie poszła na marne. Taktyka stosowana też u generała Michajlowicza daje nam przewagę zaskoczenia. Nieprzyjaciel nie wie, gdzie jesteśmy, kiedy zaatakujemy, a w odpowiednim momencie daje nam możliwość szybkiego zniknięcia. Dlatego rozlokowałem was w okolicznej wiosce. U zwykłych ludzi, żebyście wtopili się w pejzaż. Jesteśmy normalnymi mieszkańcami, a w odpowiednim momencie wyjdziemy z ukrycia. Poza tym to idealne miejsce na nasze magazyny, na broń, na żywność. W mojej ojczyźnie też tak działaliśmy. Czyszki była wioska długa, na 7 kilometrów miała wioska, same Czyszki. To była czysta polska wioska, a wkoło były ukraińskie wioski. I banderowcy się zbierali, że napad zrobił na Czyszki. Także ludzie prywatnie też sobie schronem budowali. Po Wołyniu przyszła kolej na Lwowszczyznę, gdzie rozlały się masowe mordy ukraińskiej powstańczej armii na ludności polskiej. Miejscowe dowództwo AK, aby zapobiec eskalacji konfliktu polsko-ukraińskiego, podjęło decyzję o akcji prewencyjnej. Na miejsce akcji wybrano wieś Szołomyje, gdzie mieściła się kwatera lokalnych struktur ukraińskiej powstańczej armii. Przy Umyji był sztab całej ukraińskiej bandy,
A jeszcze oprócz tego byli Własowcy. Draża poszedł, przebrał się na jeńca, że wraca z frontu, że uciekł Niemcom i wraca z frontu i poszedł na tę wioskę tam buraki plewić. Rozpracował ich tam. В 44-му році було якраз весілля тут в селі, а нас... W 1944 roku było wesele. Tradycyjnie wszyscy się bawili. Gdzieś koło 1:00 w nocy usłyszeliśmy strzały. Wyszliśmy przed dom. Okazało się, że to polscy partyzanci. Mieli białe opaski na rękach, by odróżnić się od zwykłych ludzi. Zbiegli z góry, z lasu, z 2 stron. Zobaczyliśmy płomienie. To paliły się strzechy. Te budynki tu powstały w latach 50. Tamte spłonęły. Partyzanci mieli butelki z benzyną. Wszystko trwało około 30 minut. Zginął mój kolega, który spał w szopie. Zatruł się dymem. Połowa wioski spłonęła. Ludzie rozbiegli się po lesie i polach. Cerkiew ocalała. Ja pobiegłem do siebie. Schowałem się pod szopę, która stała na podwyższeniu. Tam przeczekałem do rana. Cała gospodarka była spalona. Powybijane okna, zginęli ludzie. Wiedzieliśmy, że coś może być. Rozumiem, że Polacy walczyli o swoją ojczyznę, ale myśmy też walczyli o swoją. Jak zrobili napad na te szumy, to Draża pierwsze się modlili, a potem mówi, żeby mu Pan Bóg wybaczył, że tam zginą niewinni ludzie, bo właściwie to on był bardzo wierzący. I to go męczyło właśnie, że nie tylko żołnierze zginą, ale zginą nie cywili. Po prostu i dzieci mogły zginąć. Później nawet była taka piosenka była ułożona o Szołomyi. Wioska Szołomyja ukraińska była. Poszła z ogniem Szołomyja. Pójdą z ogniem wszystkie cepskie wsie. W lipcu 1944 roku leśni 14 Pułku Ułanów Armii Krajowej przygotowują się do akcji Burza. W oddziałach rośnie zadowolenie na wieść o powszechnym powstaniu. Założeniem operacji Burza było zajęcie terenu przed nacierającą Armią Czerwoną i występowanie wobec nich w roli gospodarza. Podobne założenie realizował też oddział kapitana Sotirowicza. Współdziałał w tej realizacji z oddziałami sowieckimi, z dywizją pancerną. Wsławił się w tych walkach, był ranny. Razem z tą dywizją zajmował poszczególne punkty miasta. Czołgi się przydali z Dawidowa już do Siechowa, ale ich piechota nie zdążyła. I prosił ten dowódca, żeby dał partyzantów im na obsługę tych czołgów. No i Draża się zgodził. Jak wyszli stamtąd z dowództwa, zagubiona kula trafiła go w nogę, bo nie wiadomo kto to był. W każdym razie Draża przyjechał na Wólkę na koniu. Dają nam znać, że Draża jest ranny, mam przyjść i jego bandażować. I weszłam tam, to on leżał na łóżku już. Ja byłam zastraszona, nawet nie wiem, jakiś chłopiec z partyzantki pomógł mi wodę zagrzać. Normalnie ranę umyłam i zabandażowałam, ale ręce mi się trzęsły, bo to był pierwszy mój opatrunek. Draża wsiadł na konia razem z bokserem i pojechali znowu do Siechowa. Pojechali do Siechowa, tam w szpitalu Rosjanka mu wyjęła te kuli. I jak ta lekarka wyjęła, on wziął te kuli na pamiątkę sobie, nie? I okazało się właśnie, że to była z Finki rosyjskiej. Kapitan Sotirowicz za odwagę i zasługi w czasie walk o Lwów został odznaczony orderem Virtuti Militari. Sowieci także docenili jego poświęcenie, przyznając mu medal Czerwonej Gwiazdy. Stał się też bohaterem artykułów w Gazecie Codziennej Armii Czerwonej na cześć ojczyzny. Walczył pan dzielnie, pochwalił Sotirowicza Jefimow. Proszę przyjąć to na znak naszej przyjaźni, utrwalonej krwią. I dowódca wręczył Serbowi kartkę papieru, gdzie czytelnym, zamaszystym pismem była napisana ocena działań bojowych Serba. Szanowny, śmiały i odważny kapitanie, towarzyszu Draganie Sotirowicz. Z głębokim poczuciem przyjaźni witam w waszej osobie mścicieli ludowych.
Nadaję wam odznaczenie i wyrażam podziękowanie dla składu osobowego oddziału. Jestem przekonany, że marszałek Tito dowie się o waszej walce. Proszę kroczyć ramię w ramię z Armią Czerwoną, bić Niemców, dusicieli i dręczycieli narodów. Jefimow. Mama była sekretarką kapitana Draży. Jako że mama kończyła wyższe studia, była plastyczką, ładnie, wyraźnie i bardzo szybko pisała, to bardzo dobrze nadawała się do pisania rozkazów. Draża nie bardzo potrafił napisać po polsku, wolał podyktować, a zresztą mama często wprowadzała korekty. Był taki moment, że Draża pisał rozkaz bardzo emocjonalnie, pisząc go, no tak jakby to powiedział tam gdzieś w Serbii, że będziemy walczyć z nożem w zębach. Na co oczywiście wszyscy się śmiali, bo cóż to za wyrażenie w języku polskim. I mama to skorygowała na z szablą w ręku. W ten sposób to było. Draża, myśmy wyrosły w takim etosie Draży jako bohatera, jako człowieka bardzo mądrego, jako takiego wzoru, ideału. Niczego nigdy złego nie zrobił. Działał bardzo ostrożnie. Oczywiście po to, żeby przybliżyć wolność i Polski, i swojej Serbii, ale też, żeby nie narazić chłopców. Często ci chłopcy, którzy się nawet cieszyli, że są w tych z pistoletami, w takich oddziałach, no taki etos partyzantki, chcieli sobie robić takie pamiątkowe zdjęcia, a Draża mówił i skluczeno, nie wolno. Po zajęciu Lwowa to przede wszystkim AK rozwiązali i wszystkich wysłali do domu. Draża rozkazał mi odprowadzić tych rannych do szpitala. I ja poszłam do szpitala, jak wróciłam ze szpitala, to oddział był już rozwiązany i nikogo, ja zostałam sama jedna. No i jeszcze byłam taka zmęczona, położyłam sobie pistolet na rękę, bo miałam taki ten sznur, bo to były kolty. I po głowę upadłam sobie u stół przy kwateru Draży. Czekałam na rozkaz, co mi Draża powie. No to dostałam tylko zaświadczenia i powiedział, że mogę iść do domu. Ruscy zaproponowali, że stworzą 5. Dywizji Piechoty Lwowskiej i żeby się zgłosić na ochotnika. I Draża, jak był pogrzeb Hardego, to dali nam znać, że mamy chodzić pisać, znaczy spisywać, kto się zgłosi na ochotnika. I myśmy z koleżanką to cały dzień i całą noc chodzili, właśnie dostaliśmy te spisy, daliśmy Drażę i Draża, jak go aresztowali, to on te papiery zjadł. Kapitan Sotirowicz zostaje zatrzymany podczas odprawy dowództwa I Frontu Ukraińskiego z oficerami AK. Początkowo odprawa miała odbyć się w kwaterze AK przy ulicy Kochanowskiego. Następnie Sowieci zaproponowali nowe miejsce, Pałac Biesiadeckich. Tu zostają zatrzymani. Aresztowani trafiają do cel i piwnic więzień przy ulicy Łąckiego, na Kadecką, a Draża zostaje przewieziony do siedziby kontrwywiadu tzw. Smierszu przy ulicy Ponińskiego w willi u Wiery, przedwojennego lwowskiego kupca. No co, kapitanie Sotirowicz, jak to was zwoł? Draża. Macie tu porządny, czysty mundur. Przybierzcie się. Na tego orła przysięgałem. I w tym mundurze pozostanę. Jesteście inteligentnym żołnierzem. Wiecie, jaki los was czeka. Mamy dla was propozycję. Weźmiecie swoich ludzi i zgłosicie się do armii Berlinga.
Do Armii Krajowej przyłączyłem się z rozkazu mojego rządu na wychodźstwie i na razie te rozkazy nie uległy zmianie. Przy naszym wsparciu jest tworzona nowa armia jugosłowiańska. Będzie potrzebować zdolnych oficerów. Szybko awansujecie. To w taki sposób chce mi się odwdzięczyć Armia Czerwona, z którą wspólnie walczyłem z faszystami. Więzieniem, upodleniem. Co są winni żołnierze zamknięci w piwnicach? Przemyślcie, co powiedziałem i zaufajcie mi, bo zbytnio ufacie Polakom. Kilka dni po zakończeniu akcji Burza rozpoczęły się aresztowania. Aresztowano żołnierzy Armii Krajowej. Niekiedy fizycznie ich likwidowano, bądź też wywożono w głąb Związku Sowieckiego. Taka praktyka była powszechnie przez Sowietów stosowana nie tylko w Polsce, ale także w innych krajach, do których wkraczali Sowieci. I w którymś momencie zaczyna się pościg. To trudno określić, czy jest to jesień 1944 roku, kiedy Dziurysicz ginie w zasadce z komunistami, właściwie lato 1944 roku jeszcze, czy jesień 1944 roku, kiedy Armia Czerwona wejdzie od strony Bukaresztu do Jugosławii i zacznie bardzo brutalnie wspólnie z Titą współrządzić, ale współrządzić także politycznie, aresztując i likwidując nie tylko czetników, wszystkie siły polityczne podejrzewane o sympatyzowanie z królem i z przedwojennym reżimem. To jest jedna z pierwszych sytuacji, z których, kiedy budujemy sobie takie paralele Polska-Jugosławia, z których sobie nie zdajemy sprawy, że przy całej ogromnej brutalności instalowania się systemu komunistycznego w Polsce po jesienią 1944, której nowe karty cały czas odkrywamy, mimo wszystko, przynajmniej lata 40., do momentu stalinowskiego przykręcenia śruby, do zjednoczenia PPR-u i PPS-u do jesieni 1948 roku są zupełnie nieporównywalne. Znaczy w Polsce mamy oczywiście Rakowiecką, Kaźnię, Anodę wyrzucanego z okna i całą tę epopeję, którą znamy, ale jednocześnie mamy legalną i to rzeczywiście legalną opozycję, mamy bardzo silny kościół, mamy jakieś tam prasy opozycyjne, mamy całe środowiska profesorskie, inteligenckie, eksperckie, z którymi komuniści polscy pragną raczej współdziałać i ich obłaskawić niż zlikwidować. W Jugosławii tego nie mamy. Znaczy elita, 90% przedwojennej elity jugosłowiańskiej, które nie znalazło się na emigracji, zginęło jesienią 1944 roku, rozstrzeliwane pod murami Belgradu, a później Zagrzebia. Kapitan Sotirowicz został przewieziony do Jarosławia, a stamtąd do obozu w Trzebusce koło Sokołowa, gdzie po krótkim pobycie zabrano go stamtąd i przewieziono do Moskwy. Tam przesłuchania, próba nakłonienia do współpracy, próba pozyskania go, aby włączyć go w działania realizowane przez Sowietów. Po tych przesłuchaniach przewożą go ponownie do Lwowa na konfrontację. No jak go przywieźli do Lwowa, to w Lwowie siedział znowu w więzieniu i z nim oficer rosyjski spał z nim. Od strażnika się dowiedział, że właśnie tam cały ten sztab, to znaczy to wojsko pojechało na obławę Ukraińców. Że tam nie ma w tym budynku właśnie dużo ludzi. I on właśnie się rzucił, tamten rosyjski żołnierz, który z nim spał, to normalnie położył sobie ręce pod głowę i tak się zasnął, nie? I ten w ostatniej chwili rzucił się na niego, wsadził mu knebel w usta i związał go i sam uciekł. On brawurowo wyskoczył z więzienia oknem i po prostu pobiegł. No i oczywiście nie mógł na tych terenach zostać. Tutaj poszedł pod wskazany adres i później trzeba było zorganizować jego ucieczkę. Dziadek, czyli mamy ojciec, Michał, który też był członkiem oddziałów leśnych, przyniósł mu dokumenty, fałszywe dokumenty. Z Krystyną umówili się, że jak jeszcze chce koniecznie pójść na wódkę, nie? Do nas. No i dali znać, że właśnie przyjdą i zdjęcie właśnie jest zrobione pod naszym domem. Myśmy się strasznie ucieszyli, no bo pierwszy nasz kapitan to był tak jak ojciec nasz i zaczął nam opowiadać i przestrzegać nas, uważajcie na ruskich, bo Ruscy to są fałszywi,
że za samą przynależność do AK to aresztują i 10 lat wywózka. No ale dla nas to było niemożliwe, co nas tam mogło ruszyć, nie? I Draża stąd, z tego domu, gdzie teraz siedzimy, wyjechał na zachód, żeby już później nigdy nie wrócić ani tutaj, ani do ukochanej Serbii. I mama go odprowadzała na dworzec. Moja mama, dlatego że Draża był zupełnie inny. Widać go było na ulicy, że to nie jest człowiek stąd. I to było zbyt niebezpieczne, był za bardzo charakterystyczny. I dlatego poszła z nim mama, pozorując jakąś tam rodzinę. No zresztą to też nie było bezpieczne. Ale cóż, mama brała bukiet hortensji, pięknych niebieskich hortensji. Szli za rękę, a w hortensjach był pistolet. We wrześniu 1944 roku z Lwowa do Jarosławia przybywają podpułkownik Franciszek Rekucki, pseudonim Topór, komendant okręgu Lwów Nie oraz major Bolesław Tomaszewski, szef sztabu okręgu. Na polecenie komendanta obszaru podpułkownika Feliksa Jansona, pseudonim Carmen, organizują na Rzeszowszczyźnie zgrupowanie lwowskich oddziałów leśnych Warta. Wobec ciągłego napływu z Zasanu zarówno całych oddziałów leśnych, jak i pojedynczych żołnierzy, oddziały szybko osiągnęły stan 1500 osób. Wszyscy kwaterowali po wsiach polskich w czworoboku między Leżajskiem, Rzeszowem, Brzozowem a rzeką San. Te oddziały, które przyszły lwowskie, ale nie tylko oddziały, bo z tamtej strony także przychodzili ludzie, którzy byli w siatce konspiracyjnej. To wszystko lokowało się na lewym brzegu Sanu, na terenach lewobrzeżnych Sanu, czekając na trzecią wojnę i na to, że wrócą do siebie, do swoich domów. My zresztą ich wszystkich nazywaliśmy lwowiakami. Zgrupowanie Warta, które stacjonowało na dużej części Rzeszowszczyzny, było przygotowane na to, iż w wypadku przyznania Lwowa Polsce żołnierze ci mieli pójść na odsiecz temu miastu. Mieli też ewentualnie walczyć z oddziałami ukraińskimi, które próbowały zająć te tereny. Stacjonujący tutaj żołnierze pomagali ludności polskiej, ochraniali je przed bandami UPA. Wówczas też zaczął się nowy rozdział w życiorysie Sotirowicza. 9 października 1944 roku przybył do Rzeszowa. Jest tutaj bardzo niespokojnie, gdyż jest to czas po nieudanym ataku Łukasza Cieplińskiego na rzeszowskie więzienie. Dostaje rozkaz od dowódcy batalionu, aby opuścić to miasto. W rozkazie tym podano mu też adres, pod którym miał się udać. Draża z Belabesem i pozostałymi żołnierzami kompanii D14 udali się pieszo do Borku, oddalonego o kilka kilometrów od Rzeszowa. To było ich pierwsze miejsce postoju. Na Rzeszowszczyźnie kompania D14 rozlokowała się w kilkunastu wioskach. Ze względów bezpieczeństwa często zmieniali swoje kwatery. Poznajcie się panowie. Kapitan Draża, porucznik Belabes. Kapral Szpik. Jestem dowódcą kompanii D14. Na razie słabo znam teren, a pan jako miejscowy, dobrze zorientowany, będzie naszym przewodnikiem. Tak jest. Oczekuję na rozkazy. Zaprowadzisz nas do Szklar. Tam będzie stacjonowało część kompanii, a pozostali zostaną rozlokowani tu w Chyżnem, Charcie i Piątkowej. Mamy pieniądze, więc nie będziemy utrudnieniem dla gospodarza i pracą możemy służyć. Dobrze panowie, no to ruszamy. Na terenie Rzeszowszczyzny zakwaterowano zgrupowanie Warta. Bardzo duże zgrupowanie, bo składające się z około 1500 żołnierzy. Taka ilość żołnierzy też stwarza liczne problemy logistyczne, bo przecież to byli młodzi, najczęściej około 20-letni mężczyźni. Trzeba ich było ulokować w domach ubogiej ludności. Akurat oddział kapitana Sotirowicza miał ten przywilej, że posiadał pieniądze, za którymi mógł płacić za żywność czy za przetrzymywanie w domach, ale
Ta grupa żołnierzy też stwarzała problem dla okolicznej ludności z tego względu, że na tym terenie stacjonowały też jednostki sowieckie. Do zgrupowania Warty przyłączali się też miejscowi żołnierze Armii Krajowej, czy miejscowe nawet oddziały Armii Krajowej. Takim bardzo znanym żołnierzem, który włączył się w to zgrupowanie, był Stefan Domski, znany ze swoich wspomnień, które niedawno opublikowano pod tytułem Egzekutor. Od razu zauważyłem, że Draża był przez wszystkich swoich partyzantów bardzo lubiany i to, jak się wkrótce dowiedziałem, nie bez powodu. Był Serbem z pochodzenia, mówił poprawną polszczyzną, choć z lekkim akcentem. Do tego świetnie zorientowany w naszej sytuacji. Kochali go wszyscy jak własnego ojca, który choć prowadzi swoje dzieci żelazną ręką, to jest jednak zawsze sprawiedliwy i o wszystko się troszczy. Akcje planował starannie i w wielu sam brał udział, zawsze bardzo dbał o życie swych żołnierzy, o czym się sam miałem przekonać. Gdy go teraz poznałem, był w stopniu kapitana, miał 32 lata. Wysoki, przystojny. Tu na Lipinku, jak był przy rozbraniu oddziału groźnego, to przyjechał tu, wiedział o tym, że tu na oddziale jest grupa, która prowadzi rabunki, odnosi chłopów, likwiduje, zabierają świnie, tam jałówki, kurczę, terek na tego i groźny nie mógł sobie z nim poradzić. Więc przyjechał Draża na to, jak się dowiedział. Przyjechał do nas, do naszej grupy i powiedział, że taka i taka rzecz jest. Przykro mu bardzo jest, że my jako Polacy, jako partyzanci musimy reagować na partyzantów takich samych jak my za to, że robią przestępstwa. Nie? I mówił, że będzie się starał, żeby nie doszło do rozlewu krwi. Po powrocie bandy Groźnego z ćwiczeń Draża oświadczył im, że zostają rozbrojeni. Po czym 2 członkom bandy Groźnego odebrano pistolety. Pod koniec Draża oświadczył, że powtórnie nie wolno im się organizować, a gdy któryś z nich zostanie spotkany z bronią, to będzie gorzej. I tam, jak powiedział Draża, musieli podpisać na siebie karę śmierci, jak będzie jeszcze raz ich złapiono, a tak, to normalnie do stodoły, spodnie ściągnąć, na goły tyłek, 25 bijaków, kurczę, ferek i gotowe, i poszli. I zwolnieni zostali, bez broni, bez wszystkiego, zostali zwolnieni do domu. Dekonspiracja struktur Armii Krajowej w wyniku akcji Burza doprowadziła do tego, że lokalne struktury AK wykorzystywały lwowskich żołnierzy do różnych akcji, m.in. do rozbijania posterunku Policji Obywatelskiej oraz Urzędu Bezpieczeństwa oraz likwidacji konfidentów UB i NKWD. Z takich akcji można wymienić przede wszystkim akcję na posterunek w Chyżnym w listopadzie 1944 roku oraz odbicie żołnierzy Armii Krajowej z Urzędu Bezpieczeństwa w Brzozowie. Akcja ta miała miejsce 13 grudnia 1944 roku. W jej wyniku odbito m.in. komendanta obwodu brzozowskiego Armii Krajowej kapitana Ignacego Wanica. Miksiewicz odpowiedział mi wtedy, że sprawa zakwaterowania oddziału Draży przeciągnęła się z tego powodu, że w Brzozowie nastąpiły aresztowania pozostających w konspiracji akowców. Nadmienił mi, że jeżeli Draża chce pomocy od obwodu brzozowskiego, to podobnie może on udzielić tej pomocy obwodowi. I konkretnie zaproponował mi, aby Draża ze swym oddziałem zdecydował się na rozbicie aresztu w gmachu sądowym, w którym miejscowy UB przetrzymywał aresztowanych akowców. Po przyjeździe do Charty skontaktowałam się ponownie z Drażą, któremu przedstawiłam propozycję Miksiewicza, na którą Draża wyraził zgodę. Z 4 na 5 marca 1945 roku Draża nocuje w ochronce sióstr prezentek w Ujazdach koło Błażowej. W relacji siostry Lucylli Łukasik czytamy: podczas opatrywania ran partyzantowi jugosłowiańskiemu działającemu w polskiej partyzantce Sowieci otoczyli dom sióstr. Wówczas ranny wyskoczył przez okno i został złapany.
wiedzieliśmy o tym, że skręcił nogę, że jego będą przewozić do Rzeszowa, na pewno gdzieś do szpitala najpierw chyba. Nie było pewności, czy gdzieś tam na Szczyżów, czy tu przez Błażowę, prawda? No i wtedy ja dostałem rozkaz od Chrobrego, żeby zrobić zasadzkę na wszelki wypadek na szosie Błażowa-Rzeszów. I pamiętam w nocy wtedy, śniegi były chyba, zimno. Całą drużyną poszliśmy, siedzieliśmy prawie całą noc tutaj pomiędzy Dolną Błażową a Borkiem. No później przyszedł sygnał, że nieaktualne, że jego powieźli inną drogą jakąś tam. Ze złamanymi kośćmi stopy trafia do aresztu UB w Rzeszowie. W czasie przesłuchania twierdzi, że jest francuskim oficerem o nazwisku Jacques Romain. Nie zostaje rozpoznany. Pod eskortą przewożą go do szpitala przy ulicy Chopina. Ponownie ma farta. Ludzie z konspiracji przekazują informacje do Belabesa. Akcją odbicia ma dowodzić szef dywersji w Rzeszowie Wiktor Błażewski, pseudonim Orlik. Przyjechał do mnie Orlik i powiedział: dzisiaj natychmiast musisz się stawić o godzinie 6, pół do 7 przy szpitalu. Masz wziąć broń i granat, a ja dodatkowo zawsze brałem bandaże. Zbieraliśmy się na cmentarzu starym przy Wisłoku. On mi powiada: będziesz przy tym parku do ulicy Mickiewicza, tu będziesz patrolował to. Tylko zauważyłem, że człowiek utykający był pod rękę prowadzony przez tego w kierunku na Baldachówkę. Dopiero po 2, może 3 tygodniach dowiedziałem się, że byłem w ochronie Serba. Florianka przyszła do mnie i oświadczyła mi, że jest jeden człowiek z lasu narodowości serbskiej, który leży u Cieślewiczów zamieszkałych przy ulicy Chopina w Rzeszowie i bym odwiózł go do Sokołowa, za co zapłaci mi dolarami. Wówczas ja udałem się do znajomego szofera Szpunar Władysława, który jeździł samochodem w Urzędzie Wojewódzkim w Wydziale Handlu w Rzeszowie. Razem pojechaliśmy na ulicę Chopina, gdzie z mieszkania Cieślewiczów wyszła jakaś kobieta, która wyprowadziła tego osobnika do samochodu i odwieźliśmy go do Sokołowa. Zostawiliśmy go zgodnie z jego życzeniami u aptekarza, którego nazwiska nie znam. Za przewiezienie jego otrzymaliśmy po $5. Wściekli i ośmieszeni ubecy nie ustają w poszukiwaniu Draży. Ten ze względów bezpieczeństwa często zmienia miejsce pobytu. Z sokołowskiej apteki prowadzonej przez młodą farmaceutkę Wandę Dańczak, żołnierza AK, trafia do leśniczówki w Czarnej koło Łańcuta do Adama Szefera, byłego zarządcy lasów należących do rodziny Potockich. Następnie do Przeworska, do Zofii Rolskiej, prowadzącej restaurację przy ulicy Gorliczyńskiej 40. Po dojściu do Zdrowia wsiada wraz z Belabesem do kolejki wąskotorowej w Przeworsku i udaje się do Dynowa. Poszukiwani przez 2 dywizje wojsk sowieckich, które z determinacją chciały nas kompletnie zlikwidować, nasz oddział znalazł, jak się zdawało na pierwszy rzut oka, doskonałą malinę w postaci wioski o nazwisku Dąbrówka. Położona nad samą rzeką San, do której po wysadzeniu najbliższego mostu jedynie łódką można było się dostać. Była od tej chwili domem dla całej naszej 14. Byliśmy tu bezpieczni, jak chodzi o Sowietów i naszą bezpiekę. Natomiast jak chodziło o Ukraińców, to sprawy nie wyglądały za różowo. Oddzieleni od nich tylko jedną solidną górą, musieliśmy się ciągle mieć na baczności, żeby w nocy nas nie najechali, nie wycięli do nogi. Proszę przyjąć od nas żołnierzy, ale i przyjaciół na dobre i złe. Ten jest Matką Boską z oznaką pułkową.
To kopia ryngrafu złożonego w 1933 roku w klasztorze w Jazłowcu jako wotum w rocznicę 15-lecia powstania 14 Pułku Łanów Jazłowieckich. Dziękuję. To dla mnie wielki zaszczyt i honor. W szkladach z Dynówki zostali ściągnięci SS-mani, Ukraińcy, którzy byli w SS, później z Niemcami uciekli, z powrotem, teraz wracali z powrotem do tego. I tu był rozkaz, było ich 3 z rodzinami były. Rozkaz rozstrzelać. Od Draży przyszło, gdzie chodziło odnośnie ich, SS-owców, bo to byli Ukraińcy, to oni wiedział o tym, co i robili, bo Draża był na wschodzie, a akcji takich nie było specjalnie, żeby jakieś na Ukraińcy były akcje przy tym, żeby brać udział, bo w ten czas jakby nie było. Oni Ukraińcy też się nie pchali, tym bardziej, że Draża, to co słyszałem później, normalnie pertraktował z nimi i była jakoś ugoda podpisana, że nie będą już Ukraińcy atakować, nie będą palić, nie będą mordować. Po przedyskutowaniu spraw przedstawiciele obydwu stron postanawiają zaprzestać wszelkich akcji zarówno z jednej, jak i z drugiej strony z dniem 29 kwietnia 1945 roku. Skierować wszystkie swoje siły do walki ze wspólnym wrogiem, Związkiem Socjalistycznych Republik Radzieckich. Obie strony zobowiązują się powiadomić ludność cywilną, ażeby powróciła do swoich domów, zaczęła pracę i gwarantujemy jej ze swojej strony całkowite bezpieczeństwo. Porozumienie z Ukraińcami było swego rodzaju grą prowadzoną m.in. przez kapitana Sotyrowicza. Wysłał on na to spotkanie swojego zaufanego Belabesa, a z dokumentów m.in. sporządzonych przez Włodzimierza Białoszewicza Dama wiemy, że nie zamierzano przestrzegać tych ustaleń, które wówczas powzięto. Nie zamierzano wydawać obywateli polskich Ukraińcom. Przede wszystkim chodziło o ochronę ludności polskiej przed mordami, przed bandami UPA. Oddział Dragana Sotyrowicza w dalszym ciągu realizował swoje zadania, walczył z Sowietami. Jedną z ostatnich, czy ostatnią akcją przeprowadzoną przez ten oddział było rozbicie taborów NKWD w Domaradzu. Draża powiedział mi, że jutro będzie przeprowadzona akcja na baraszkujący w tym terenie oddział NKWD. W nocy oddział nasz został postawiony w stan pogotowia bojowego i rano nastąpił atak. Zabito wielu żołnierzy, przy których znaleziono legitymację NKWD oraz listy osób żołnierzy AK, których mieli aresztować, a w wypadku ucieczki zastrzelić. Niezależnie od tego przejęto 2 wozy konne pełne dokumentacji dotyczącej działalności Policji Państwowej oraz Wojska Polskiego i urzędów państwowych, zarekwirowane z archiwum. Draża przeprowadzenie jej zlecił Belabesowi. Ponieważ nie było czasu na dokładne przeglądnięcie zdobytej dokumentacji, Draża nakazał wycofanie się do pobliskiego lasu i na polanie spalono dokumenty. Natomiast wozy i konie oddano poszczególnym gospodarzom, prawdopodobnie w Golcowej. Znajdującym się tutaj partyzantom było coraz trudniej funkcjonować. Działo się tak ze względu na przebywające tutaj oddziały Smierszu, na Polski Urząd Bezpieczeństwa, na ściągane tutaj dywizje wojsk Berlinga. W tej sytuacji dowództwo powzięło decyzję o rozformowaniu oddziałów i przerzuceniu żołnierzy najpierw na tzw. ziemie odzyskane, a później do amerykańskiej strefy okupacyjnej. No to co? Kapitanie, kończymy naszą wojnę. Słuchaj, Belabes, nic się nie kończy. Spalonych musimy przerzucić przez granicę. Ci, którzy zostali zdekonspirowani, zostaną zalegalizowani w nowym miejscu. Niezła robota. Wołaj, poruczniku. Wacław! Wedle nowych rozkazów natychmiastowego przeniesienia na ziemię odzyskane otrzymacie jak większość nowe dokumenty. Od dzisiaj jesteś Władysław Jabłoński. Masz tu kartę repatriacyjną ze wschodu i niemiecką Ken-kartę. Będą przydatne. Ale co dalej, kapitanie? Walczymy.
Nasza wojna jeszcze trwa, Władysławie. Damy ci 2,5 tysiąca. Dotrzecie do Rzeszowa w małych grupach, potem pociągiem do Krakowa. Tam na miejscu spotka się z wami nasz człowiek. Przekaże delegację, karty przejazdu i dalsze instrukcje. O ile ktoś czuje się spokojny, że nic nie miał nic na sumieniu, to może zostać w domu, to zostawił w domu. A ja na przykład nie chciałem. Wyjechał, jadą chłopaki, ja jadę tak samo. Wyjeżdżało nas 30 chłopaków i 2 łączniczki, dziewczyny od Draży. I my przyjechali do Dziedzic, na granicę, Ruscy stali, to wy kudy? No to my rękami rozkładamy, że nic nie rozumiemy, nie? No to zaraz przyszedł Belabes, zaraz przyszedł Edek Cieśla, brat jego, Tadek, nie? Tamty znali niemiecki, francuski Belabes znał, no a ruski to tak samo, to już dawał się rady. No i kurczę, Ferek, dokumenty, ten Francuz rozłożył dokumenty z tymi zdjęciami. Oni policzyli te zdjęcia, wszystkie, nam kazali stanąć w szeregu, wyliczyli nas i poszli w czeski pociąg i pojechali mnie. Czetnicy, chociaż ich karta wojenna jest rzeczywiście mniej jednoznaczna niż karta akowska, doznali też losu, no odważę się na to słowo, cięższego. Znaczy przy wszystkim, co spotkało akowców i żołnierzy wojennych po II wojnie i nawet po 56, kiedy komuniści zaczęli flirtować z pamięcią akowską, jakoś tam dopuszczając, a to groby na Powązkach, a to wpuszczając ich do Zbowidu. Mimo wszystko, jakby pamięć o AK nigdy nie była podważona wśród szerokiego ogółu Polaków. Wpychała się, wywalczyła sobie prawo obywatelstwa coraz bardziej, nawet w komunistycznej rzeczywistości. Po 56 nie słyszymy już, nie słychać, prawda, poza jakimiś najbardziej betonowymi odłamami PZPR-u, nie słychać o zaplutym karle reakcji. Tymczasem te i jeszcze cięższe frazy, znaczy frazy mówiące o kolaboracji z hitlerowcami, są jedynymi frazami, które pojawiają się pod adresem czetników do upadku komunizmu w Jugosławii, do początku lat 90. U to vreme, kad smo mi prvi put, kad sam ja prvi put išao, oni su malo kasnije, mi smo u Srbiji. Do czasu wyjazdu do ojca w 1955 roku niewiele rozumiałem. Wówczas w Serbii nie mogliśmy mieć swojego zdania. Dopiero podczas mojego pierwszego spotkania z tatą w Paryżu zdałem sobie sprawę, że świat wygląda inaczej, że o wielu rzeczach można mówić, dyskutować, krytykować, po prostu różnić się. Zrozumiałem, w jakiej sytuacji jestem ja i mój kraj. Koji govore slobodno, iznose. Nie jestem Polakiem, ale mnie dusza honorowego, twardego, męczeńskiego narodu polskiego przywiązała tak, że całą duszą swoją podjąłem jego krzyż, ponieważ jest to bratni naród, tak bardzo podobny do mojego narodu i o tak bohaterskiej martyrologii. O sobie i swojej pracy nie będę pisał, gdyż nie mam na celu ukazywania swoich jakichś zasług. Krótko mówiąc, dałem z siebie to, co dać mogłem i nadal dam, bo przyrzekłem tym, którzy miesiącami gniją i w swojej niezmiernej miłości Polski nie żałowali swego życia, ufając Bogu, że ich ofiary nie będą daremne. Nie jestem politykiem, bo jestem żołnierzem, tak wychowanym, aby wszystkie inne ideologie odrzucić od siebie, mając przed sobą tylko jeden prosty cel – interes ojczyzny ponad wszystko.